lima dina marsyalahon, dina membentuk rumah tangga yanak kota. Totu sehali mang nawa HP, totong do buhat ta ulot ta larong do ta buat dison. Songo si palas roha, si paringga sedegi. Songo dalat ta mengalu-alu tu debata. Alani asa ta bariding maparjong-jong ta. Boha dihita bona sunga hera tikos nang parjong-jong taon, putih ta mamereng. Asa marsitiro-tiroak kita. Jalani amang permusik nami, amang area di hamu. Di bagasa tikyon naing mulan nami ma ulan las ni roha di bagasa tikyon marhitehon. Ima uning-uning amunay. Marhite do amang. Hami pasahatop pangiduan nami tua mata debata. Asa anggiat yes suara mara di ulota di bagasa sadarion. Perjolo sahali amang adorang somar mula-mula ho. Toto sahali elekon nami ma amatta namar tua debata. Alani amang permusik nami. Ala debatado majadihon langit do tanor rodina saisina. Baem majo amang. Elu-eluhom majo meritihon uning-unung ammi. Tu amatta debata. Anggiat amatta debata manggonggomi uloton suada mara suada murang. Las bedamang ma. Mau lihat ema dihamu amang permusik nami ditikyop ya amang naing ma aluluhon nami tuaka raja inatta soripada naliat nalulu noang songoni akan tua-tua namang gonggomi hami asa totong mangaramati maniroi nasida diulon nami dilas niroha di bagasan sadarion alani amang baem ma godang hobar tu si elek-elek tu naliat nalulutu inatta suripada do inamat taraja nang soni panggonggomi ni luto los bedamang ma. Mau lihat ema dia mamang permusik nami saun narep amang naing mulan nami ma ulota di bagasan tikyon. Asa marmula gabi marmula horas maho amang permusik nami songon napasahaton alulun nami tu amatta debata asa anggiat di bagasa tikyon dimula ni ulaonon asa totong mangaramoti Tuhan alani bae madihami jo amang godang mula-mulai asa marmula na denggan diakka ulot tadi bagasa sadelos pas damang ma godang mula-mulai. Mau lihat ema jamang permusik nami nung ada beda mang begodang mulai sound narima naing mengalia mahami asa lihat panggabian lihat perhorasan dihami salut nasi sadah suhuto. Jadi songonon ma bonasu ma parjolo. Mau lihat ema ala hurang diakka konfirmasi je songoni ma diakka parnotorota dina mangaliaton bonasuh ma parjolo baru biasa mangihut dihita salut na pinop parnepungta si rajoluan nadong dihuton lasu udu tidak amang permusik nami. Borunang ikaw doamu. Bor.
tema dia mong permusik nami di bawah tikyope naing mahami marsardame bisa dah suhutot di bawah tikyon alanima bahem badihami godang persaurani godang siu-siu asa suada marah suada hurang di ulat tadi pada sadar la sepeda mang ma godang persaurani. Bola masih siukan perjual mana nami dok parumen nami temen dok sebetuana baru tu tarak bapa baru tarak marangi baru tarak anak songoni mata mana perjual anak nami dok parumen nami menu sebetuana baru tarak bapa non baru tarak anak baru tarak marangi baru tarak anak songoni mata mana. Jadi songoni mak las terus sama mang permusik nami. Mau mangiu. Kembali tempat, kembali tempat. Mau lihat mak, jadi songoni mak di laroa dos merohat tate. Di bawah setikyon nunga marsordame hita, tu mengenabo HP. Nang penung magudang yanakon tongdo nagebe ikum marmeme hita. Alani. Alay tung penang nasongodian no dihamu buru nami, lian nami pertikyan dihamu ate. Jadi ala agak hutong-hutong ma. Monotung penuang bonasut perjolo dihamen no kadang waktu muna si rajolo na rong tahun perpudi las marwat tate. Songonima, jadi songonima. Wahada mo buru nami. Monotung pen no perjolo hamyak kadi raja di hula-hula muna. Ano na no pertiket sa makamang boro nami ate, do na boro nami. Jadi songonima di lalaroha. Yak dos ni rohatta dos ni tahita tung mengenawa HP song naurok nakin nang penung magudang yanakon tong dolianon akame menauri na dinggan alani di bawah setikyon agak dipajolo yanakon nami paromen nami majo.
Jadi molotung pe dihamu bona suhut perjolo. Molotung anno pe hami dia kahita na maramaranggi pinoparnepung ta si rajoluan na dong di luat tahun. Do dia kadong apa data balas semarohamu ate. Jadi songoni ma amang permusik nami. Di bahasa Tikyon naing marmeme na uli na dinggam mahami tuyanak kon nami do paromen nami. Baik kauma godang nahobartusi los beda mang ma. Ano na ito tong mula hula hatan no madok tugen tuhela tu anak tadok perometa. Ya sonari partikiano tuhita ma. Jadi terus semua amang udah macam apa? Jadi sesuai dok jojo dihita pada putra serajoluan. Doh dengan sebab dapat jahitan di someta. Jadi dia kan ibu tu nami na baru nami amang baru nai tersendiri mana partikiat tu hamunate. Hai maju. Jadi sesuai dengan penggorak kunak yang dihita, alas ada dihita pada putra serajoluan, asa tabain hatata, indarwa, bay mamang tua. Malate marito ngotong atta. Tarlemubi ma alatikyon basa tauma tu hami pinaparnepung ta serajoluan. Boru bere. Ala di bestikyon. Bolo petung sonon har perjongjongan nami. Di hamu rasa sepuran nami. Las marohamu. Ate. Kebetulan na budaya ng ruaw. Ala ni situasi kesehatan kurang ruaw na budaya. Jadi na sonari sa ruaw. Jadi, Baik. Jadi songoni ma sidohon nami bolotung songo dia benon heroro nami. Songon namar meme anak taru parmeta las marohamuna. Songoni ma sidohon nami. Wah. Ang tuan nak kaning asa jumpa di hasa daw di Tarwarangi habis andon san halahita la isima de la teita masisiukan do akapa buana su na nakanin sono sude
si mate masih suka nate. So ni mayo majo sima. Di hatoropota tadi ro pasu-pasu ni tuatai storo dakar storo rating tetap borbonana do loma do bulungna torok do tanah maranggi jala torok do boruta jala di hatoroponi las rohat tabi tikyon ima di nang majalo pasu-pasu padungan saripion ya kot tanggi mak di basa tikyon hari nauli hari nadenggan hari nabu pasu-pasu mon di hamuna telu bi anak do metate jadi di arona bisa tikyon ima lau pasahaton di las nirohanami pasahaton naima meme gabi meme horas tuna songo dia penon bolo tung pihola pengantel las maru amate jadi songo ni ma ang songo ni akabapa nami ate bolo penon hujalangi hami amunong ima hita na maramangi masisiukan ate las rohamuna jadi songo ni ma diang buat musik nami alareng borhak mahami dang pala boro-boro tersendiri non apa ma musik nobar tu sih. masongon hatan si tua asa harian mahal tu dulu marubian ba gabi mah nama jalo tu horasna hami sikat na mangalian songoni jadi buah di hita inaroha ala si sada doktor tu ita aliko kodo nama jalo hasahata nati tapasa matu butu sonari. Jadi songoni mak dihamu amang buru nami sian hami hula-hula munung ngasih kop pertikenok upacatai ma tuhamu rajani amang buru nami Dang dapat turun sangat muna kami di Tikyon. Jadi ani tungholan pengantip penabui disuk kami nok sudah mamu disuk kami. Bamulat ma. So ni majo hata tu amuna hula-hulanan. Jadi para musik nami. Angarang
Maluboy pangeran nami. Gari, so dia dong. Huriay may kamu dah. Di perdalan ni ngoluko. Asa tayo na mga ramutina sida. Mabukta rumah tangga na ito. Betul nggak?
songon hatani natua-tua nama dokon binuat napuran binat pinga pasuk. Sudah pampai nanami tuat tama nama masuk. Matutu. Songon ini masuk. Raja nami. Tikyo namang boru, do tamu akan boru, do dia kabere nami bibere nami. Dina rohamu, songon namar sobba marsimani siuka kita, tuhami rajani hula muna. Di batari dahamudo, songo silas ni rohamuna. Jala tedang ibatari dahamu. Naso torok sopiga hami akar rajani hula muna. Amang boru, dibaca tikyon. Takas dohi dahami las ni rohamune. Songo padok ni akka nama tua nama dok. Ni hutur na dakka akka di ewing. Rohamu raja ni akka mang boru nami marsobba tuhami raja ni hula muna. Hut mardongak kebeng. Terdamat tua mang boru na boru. Nama lohamu masari. Nagirgir dia kana boru nami papungon na sinare ni amang boru. Di batari dahamudo dibaca tikyon. Martif ringgi sitio suara. Alani songotang yang nihami raja ni hula muna. Tuhamu akka pamoron nami saluhuna. Sayang kia matutu di pasu-pasu Tuhan kau marahi pason. Di pasu-pasu Tuhan akka nanilo tangang muna marparbueho na denggan. Asa nagabiadong di akka na mga nuluti parngulu-ngulunon. Di pasu-pasu Tuhan matutu akka anak komuna. Tung di dia pe maringanan. Di akka na meti buru-buru magodang di akka parsikola di parbusuki Tuhan. Dia kana manului dia kapar kerejuan. Totong ma di patudu Tuhan dia kapar kerejuan. Dia kana manului si rokak ni todi. Saya hatok matutu di pasahat Tuhamu akka si rokak ni todi. Alani amang boru terlumui ma dihamu si tua-tuana. Totong ma dilihat Tuhan akka si gajang ni umur. Asa boy muse tua karena mangihut. Boy hita marlas ni roha. Alani amang boru molo petung soni hata nami maradopok kamu. Las marwani badan nang pertodia muna. Amat tade batama namang gohoy dia kasalut na pasu-pasuan. Tumang nabo hape. Asa sahat pasu-pasui. Ape di persabuwa muna tua dia bara muna ebing dia binga muna. Neng Roma hamin yan. Mana binabe hamu. Asa anggiat majalo badan nang perto dia muna. Dia ka pasu-pasu. Terlumubi dia katanyang nami tu amat tade bata. Las bedamang ma musik na naho bartusi. Perdidik kamu jo perjong-jongmu. Ala naneng majalo di raja di haron ulat tanah mahitan non. Ala sada suhu to dohita. Kerap majalo do tate kampung baru. Soni nang dihita pinopar nepung ta sada suhu to si raja luan. Rapa majalo hita di haron ulat tanah kasih tohang. Jadi soni ma dia mau amang permusik nami. Yang ngarung masih pul dia katotor dia kena muhai di hami bona suhu do dia keraja amang boro nami. Asa sahat nauli sahat nadinggan jalon nami sada suhuton. Songon hatan nama tua nama dok tinaho ne tio bina itu panuhatan. Bae mamang permusik nami asatan ilas padu mado si tio ne san bedam. Hora. Boru. Hita paparan niyo puta putwa situ morang asa tabain ma barisata ala nang rogora ni amang boruta Boru nami boru. Hita paparan niyo Boru puta nami putwa jod. situ morang Rama kaito. boru Boru lai. bere songonima nang dihamu Tam. tulang Boru, nami ya. sima Tamu-tamu juta aku dah tepano Tamu-tamu ada data. sidauruk asa rapas saudara kita karaja nami soni mana kula ulanan Tamu, buanan tamu, tulang tidak kading-kading. buanan nyari marga tapa dot salu nama ula nami dot tulang robok nami marga simamora asara saudara kita karaja nami di jauh-jauh ni kamang baruta jadi soni ma di hamu amang barunan marga manulang molohami di bagasatikan sia kula hulanan yang bangan arade behami kamang baru mulate Gabe tulang. Nama lo nami. Nang Roma kulo nami kau pono mon nai. Wala kontak to kora manata.
Ipudi ni hula-hula namin na yabangan. Las mangiu ka hula-hula namin. Hula-hula Sagala. Tulang Siraw Raja. Hula-hula namin sa Toro na Kotugija. Sa kita Semua kawan baru. Las mangiu ka hula-hula namin. Ipudi ni hula-hula namin na yabangan. Raja Isidohang. Budi ni hula-hula namin na yabangan Raja Isidoha. Las mangiu ka hula-hula namin. Hula-hula Sagala. Tulang Siraw Raja. Hula-hula namin sa Toro na Kotugijang doho sa Kijang tuan tu Toro. Asarap udur mahamu Raja namin. Perdongan mau lihat. Songoni Marihita, arang ro jauh-jauh ni protokol na. Kita para Sagala, songoni nang Borunani, asa ibu ni ha. Ang kinolito na kita para Balaw. Songoni ma jauh-jauh sian para Sagala. Mau lihat ma? Ra udur mahamu Raja namin. Iya. Songoni Marihita. Tulang tanggohi anong malaw. Ano na usaha kora-kora ni Amang Boruta. Dihita. Tulang malaw. Duang songoni haki nami. Arosi ang kuda. Nang songoni boru bere nang ibebere nami. Nang songoni haki nami na udabot nami di huton. Sa duhut na hita pinoparni na marata. Asarap kita pangalopot jauh-jauh ni Amang Boruta. Suang songoni tulang na badia. Asa saudurak kita tulang. Suang songoni bona tulang nami si galingki. Asarap saudura maita di kora-kora ni Amang Boruta ka tulang. Suang songoni hula-hula nami butar-butar do tumator. Asarap saudura kita di jauh-jauh ni Amang Boruta. Songoni mga kora-kora tu kita tulang malau do salu ka hula-hula. Maulane. Ra udur mahamu Raja namin. Tulang namin kona tulang do kona nyari. Hula-hula na poso, hula-hula na Martinodohon. Songoni Marihita para Sagala. Arang tumpang jauh-jauh tu kita. Ibu ni yang kinolito na kita para Balaw. Songoni ma jauh-jauh sian para Sagala. Mau lihat songoni Borunani, asara udur itan no. Numoy dihita muna ni Ari Pampahan. Pampahan do baru namin along nang di dua tot. Ana nang ro gora-gora ni Raja ni Amang Borunani marga si Manulla. Asala sudur hitan nang lawan dapat nasida. Tupo guni lawan nasida. So lima pagi nasida marga Pampahan. Ra udur mahamu Raja nami. Angkat tulang na tulang. Jadi songoni Maria hula-hula nami. Masuk nama ke Raja nami. Asal tahu kami. Raja isi tulang nami. Sima tucak. Coba doku tahu. Songoni merah sulia ke hula-hula nami. Bola tulang nami. Doku nanyari. Doku kalian hanya kena Martinodohon. Hula-hula namin sa luhuna. Mulai sa tulang namin Sagala. Siraw Raja. Kona nyari namin Pampahan. Hula-hula namin si Mamora. Hula-hula namin sa Toro na Kotugijang. Sa Kijang
do tu toru. Ra ulur ma amura aja nami. Mau lihat deh. Jadi songoni Maria mutulang nang najutak. Do apa? Do hutauruk. Asa siamun nami babarjam jam dua karaton nami. Do sudah kaula-ula nami. Isiamun nami makarajai. Cimajutak. Iso kamu tulang, iso. Isiamun nami doang, isiamun nami. Jadi songoni ma di urutan nami tulang nami madau. Roma mura nami do di bona tulang nami segala. Do di perbonan nami bapak. Jadi songoni ma jote, permisi jo ami diamu ula-ula nami si tohang. Jauh-jauh ami jo ula-ula nami ate tulang. Jadi songoni ma dihamu raja ni ula-ula nami ima tulang nami malau. Songoni dohot segala papahan do disalutna hula-hula nami na maramaranggi na subuhi hugwarami sada-sada. Pertikian raja ni tulang. Upasatay matamu asa utamu to Muhammad ya roromuna pertikian upasatay matamu tulang Gabi mahoras amang baru. Songoni mat Songoni madihita tulang malau. Ala na usaha gora-gora dihita. Asa hugora kami juang baru pertording ni perdoro nami ate ang baru. gabe tulang Songoni madihita tulang malau. Songoni hahaangkin nami na dibuat kami syakuta. Songoni boru bere nang ibebere nami. Terlumobi ma hahaangkin nami na udah buat kami di huton. Songoni boru bere nang ibebere. Terlumobi ma di tulang nami padiangan. Bona tulang nami sigalingging. Hula-hula butar-butar tumanggor. Asarap sarama kita di jauh-jauh ni amang baruta. Ala nang usaha partikian odihita. Songoni ma gora-gora sian hami amang baru. Siatik kosna inama natolap ugorah kami amang boruma amang gora silanjutna. mau lihat tulang songoni manang di bona tulang nami segala Boleh ada. Hobar tu gora-gora ni pamurota. Di itu marga segala. Narosian bona pasogit. Dohot sias sude portibion. Terlumo bima hangin nami narong di hutan. Boru bere bebere.
Song-song ni manang hula-hula namin naga. Amang permusik nami. Grabe emang. Naing di Majalo haroron yak ka hula-hula nami mahal besit kosong tulang nami malaw do di saluhut na akaraja ni hula-hula nami. Bek kamu ma nawapartu sih. Oras matulang. Oras matulang.
horas, horas. Tulang di bagas tikion. Molo tu pesang dia di haroronami non naroha mi marsoba maradopok kamu 10 jari-jari pas 10 sadaos si majujung. Songon hata ni nama dua nama dok. Molo petung songon dia non sobani hum nami las marohan ibadan nang pertundemunate tulang. Gabe amang borun. Asa anggia nian mamasu-masu tu hatta diulota sadarion. Alani mangarade mamu tulang asa rohami. Gabe, molohami kamang baru. Si sudah perbaris na biolwan lungarari hami majalo sopa-sopa ni hamak kamang baru nami. Monote. Amang parmusi nami mangarade hamu. Di bangsa tikion neng borohak mahami dinalawa marsoba tu raja ni hula-hula nami saluhuna. Baik kamu mah dihami amang godang sobai. Mana udah perjulu sana. Ya terborak kita mana paura dan udah ta.
Jadi songoni matu hami pergelengo muna. Asa totong bok kamu hami ditangyang muna. Asa di pas pasu tua kai marai pason. Di pas pasu tuan akan anu tangan nami marperbeho na denggan. Asa buai muse tuak kerna bangi udi ulah ulas ni roha. Udenggan usanga isyanon. Nah lao pasangapun pasaton nami mararupok kamu. Saluhut na akar raja ni hula-hula nami. Molo petung songoni akatulang. Raja ni hula-hula diamu saluhut na. Nah woi terpatu pahami di baca tekion. Songon dalam nai marsopa mararupok kamu. Las marwani badan nang pertodiom muna siduk buti mami tulang. Gabe memang baru mulata di siala las ni rohamu manau pahami kahula-hula mula saluhutna. Marite siani kamang baru si daun nami ipas-pasu Tuhan ma penggeksa rumah Tuhan musaluna kamang baru nami marga si manulang anu kujulan nyari ipas-pasu Tuhan gabi akan ini ulamuna marparbuyak akan ini ulan di tengah muna anu kujulan suani pas-pasu Tuhan tak terlumau bima neon boru nami on nagabe parumaimu anak muna nagabe hela nami ipasu-pasu Tuhan ni rumah tangga si belas ni roha di tengah-tengah ni hita namar hula namar baru tuak katik kina mangihut jala ipasu-pasu Tuhan ma rumah tangga ni boru lo hela nami on hatu buat ni anak hatu buat ni boru tuak katik kina marhitu marhiti pasu-pasu ni tuhatta imasilo ron nami songon nama kalah solas ni rohatta na pinasa mula tuhami hula-hula mula di Matu tikyo tulang mau lihat tulang. Mola tema kamang baru. Dia baru namion nagabe parumamuna mano baru pahami. Teriya jari hamudo marada baru namion. Anggian macu akatiki namion to. Sibuto ada baru nami do hela namion. Ipas paso to hatta. Sonari pe ala no Roma soba. Hami Roma mamahol hamu. Ala sido nami kamang baru. Tung baru nami do hela nami. Do si matuani. Baru nami pe. Nagabe hupohol hami suliru hamu na ada foto pahol-pahol jadi sidon sondok nana jua-jua sana silo pakarum dua silo papuli tukolan boru nami na simatuani boru nami aku pohol hami sudi mahadi hamu akamang boru nana foto duli iba sidon nami Gabe tulang. atong buha agar siap kita sa hubita jadi amang pada nami upang idohok kami sa Bajolo hamu, bajolo antaru hamu. jolo boru nami do hela Bajolo hamu, nami bajolo hamu. songonima do hosimatuani Terus apik boru ke- nami ne hamu. ola sarohami ala neng mamahol mahami tu perburuan nami on do tu hela nami do boru nami on asaban mo jomang godak pahol paholi Ina tutu iyo kapami do boru nami on ipasu-pasu Tuhan na Gabi marbok marara parpol
Irang namar halto na niaga di rubian. Hora sa musalu namang boro namin na majaro. Tuhibas na kami hula-hula mula makalayan. Matututuwa. Tuha, ano ko naman na behatay? Ano? Gabi, Ima gabi. dinarohamu raja ni hula-hula nami. Songon nama mohol hami salutna pergelengom muna. Las di patarida hamudo las ni rohamuna. Ima songon bona boni. Ima songon tu anak nami nagabe helamuna. Ima tutu. Boru nami, boru muna nagabe paromen nami. Ima Sayang tutu kia boru. matutui. Gabe bona boni bona nauli.
Bona na din gamay di par rumah tanggaon ni. Ya nak kontaon. Ima Asaan tutu. di pas-pasu Tuhan. Akka saluhut na. Soon akka hata na indok munay. Tangi matutu si pareon nami. Jala tinggil di akka saluhut na. Akka pangiduan nami. Asa sahati saluhut na. Apon nami martongan di bagas. Sayang gia matutu di bagas at tikyon. Songot tangiang munay. Saya hato matutu. Anak nami nagabehela muna. Boru muna nagay paromen nami. Dililitiad dorna tuar na bangi hikot. Ima tutu amang Sayang boru. dia masong po na buni na pinasahak munay. Asim may tutusira pakyon nami. Tonggi may tugula. Asa nagabedong. Diak ka na manguduti akka pernguluon di sigalukan. Ima tutu amang Molo boru. petong soni hata mau liatin na. Woy tarpasat tami to hamu. Raja ni hula-hula nami sa luhut na. Amat tadi batama na mananggohi pasu-pasuna. Sidok buti mahami tulang. Gabi amang boru. Namalo nami. Tinahuay tiyo binay ko panguhatan. Basi tiyo amang dapat to kuhasatan. Horas! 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 Piaro kumasatay maduraga ni parhowas nami. Kiyon, rodo hami songo pergelengom muna. Songo na mabuat turu-turu si panganon. Ima Ima las tutu. ni roha nami, las ni rohatta. Ima di na mangalak pasu-pasu perbagason. Anak nami nagabe hela muna. Borumu nagabe paromen nami. Ima tutu Siap amang bagas boru. joron itu hani. Di bagas tikyot tulang. Naik ulah Gabe, orang tama. gabe. Adat na hopar di par daging otay. Molo petung songod dia. Si panganon na buhay tarbuak kami di bawah tikyon. Dang na makulit kami raja nami. Molo petung makulit kami raja nami. Nalaw palilingon ang langot ta doy itu akar na mangihut. Molo tung tuis pero dami dang palias may. Dakko pakke hami tuis. Jala iro be. Na buhay tarbaik kami di bawah tikyon. Tangi mamata de bata di oloy makatangyang tasaluhut na. Di Ima paso-paso tutu. mahami. Marhay pason. Do akka gabi akka na nilo ni tangan nami. Molo petung songon si panganon na buhay tarpasat kami di bawah tikyon. Son hata na si tiyo-tuyo madokonon nami. Si titi men na si kopago lang kulang rahu-rahu na. Molo petung songon si panganon na buhay tarpasat kami. Pergeleng muna di bawah tikyon. Amat tade batama na manggohi pas-pasuna si duk. Ima tutu amang boru. Tajalang, tajalang. Borunami, doon na borunami marga manulang. Tarlumubi ma borunami rohela nami. Diso na kamang boru. Hubog kami dahlas, dohok deke si tiyo-tiyo. Ang giya matutuma koronas ni roha maon. Si panganon na hubog kami. Jala, tiyo kapanili muna hama kamang borunami hujulan nari. Jala de kesaw, saibi aswasutua mahita na marula na maboru. Penggeng saur matua hanok kujolason. Asa gohan nami mahata nami. Asa si titi si gopang golang-golang pangarahuna. Tungo ti susadia. Deke na buho pasata militikon. Itu patuhat kami makorogodak pasu-pasuna. Matutu. Silok buati makamang boru. Tajalang. Bere nami, ibe bere nami. Aku Diras neruhan nami di bagasan patikyanon. Di nanang majalo pasu-pasu parbugasuk kamuna siya joron itu hatay. Las di bagasan patikyanon, las rohanami, las uwag kami do idah na las dohodeke simulurudur. Jala deke saha maun asalas dohon naima las marohamuna jala tituma panilimuna tujulan jala udur-udur mahamu tuduluk tutaruan. Asalas dohon naima bagot na marhalto na nagadat dirubian. Horas mahamuna bere nami na mangato si panganon no pasat tami sa ito hatama na mangguhi paspasuna. So ni mahatasyan hami mo natin ma. Tajalang ma. Aboha. Songoni madi ita tulang malaw. Asarapat jongjok kita pasatod de kita tuwereta. Anong dobe niyo? Boru muna Las dora roha Coba matebere. kami lo pinggir panganan. Lasian natin. Hami biya katulang mo, ala nila sinirohan nami. Ya mo amang boru nami. Kung kamu jo piring maraso to, ho tura ta jadi bere ulat nam. tas ito ha. Di bertikiano di wak Piri. kami. Deke si tiyo-tiyo, merdongan idalas. Ya mo amang boru Tangyang Kung nami kamu to, jo amata piring de bata to, tura bere. jadi ulat tas ito ha. Asa tiyo ma, paniliam mo tujulun nyari. Las, mapartudyo mo doho boru nami yon. Asa dohoran nami soon ni do na tua-tua. Marbabo mo maparbabo, payuti robian. Hora
oras mamu bere nami dohot boru nami nama ngaton. Tuli bak gada nama di hami tulangmu nama ngalian. Tadala. Mati tulang. Hamu amang boru nai bok kamu jo piring tu son. Pasat tamu jo tura jani udah ulat tasi tohang piring. Jela ro ngasih kokra na pasat todek ketangiang na marate. Pasat tay ma tuhamu amanami inanami pangulon ni huria mapetangiang. Na carong nang boru. Pakalongin na majalo sido buti hami mau liate. Gabi amang baru. Jadilah songonima nang kata nami Tuhan amang baru nami marga malulang. Jadi songoni mamang Bolo baru. pe songoni akamang baru. Lae. Idalas lo deke si Akalat dio. baru Na nami boy baru umasatan nami. marado Siya- po siya kamang na baru jaruan. nami. Tu sa Dan jom nama jamu dua kulit anak. kami mga Asa mangulaw tabagi tos. dekion. Molo tuk mangulaw kori pe seganda manahulit kami. Palilingan langong bay. Amang baru Laro nami pasatan manang lain Tuhan. nami. Asa marite siya Bolo pe tuk sa di sari ngaro hani kulaw hamuka. kang marado po Lae kamo. amang baru. Tu Asa sa gohan majamu nami dua mata anak. nami Saya kamang bermajamu. baru. Asa si titi si gopa golong-golong pangarahuna. O tiso sa dia dek idealas lo dek si tio-tio. Itu patuhat kami dia muna makorogoda kos-kos. Amang baru nami Sila lain nami. buti, ha? Anong do di lulu anon? Jadi Tu sa majo hamu kalai. asa tapada lo joping ke Amang baru. panganan rojo hita. Dibagi Ay betul. dia mang baru Pilih. rojo makamang baru. Asa tapada lo pingke pangananon. Diba? Ikuti limang. Malo mamang baru mabagi. Ala na gudang do. Ibagi me. Cuci tangan ang baru. Ay dia kamang baru nami. Ay narhay sa unido may makuk. Alage begati suraton. Aman na itay so. Pamadek ke tudongat tubuh nami. Siapa paran ni? Indra. Upuy, Okay. uputubuk. Baru sama mse. Tu. Paparan ni upuy, uputubuk. Tu si jalo patulang. Dek ke Si majutak. paparan ni uputay. Tapadot. Upu perundungan. Hutauruk. Baca sulang. Upu Tulang. perundungan. Bulu-bulu di sojo mu salak na Baru ilay. baca mse tu si malohon. Tu. Lain Amani nami manang amang Karmel. baru nami. Tu Amani sojo mu Karmel. salak amang baru. Amani Karmel dia pasatu suti. Dongat. Si jalo pariban. Amani Hiskia. Samosir. Apa? Majalo. Ido. Oke. Amang Baru. kiyo si matodang. Para Tu sojo mu amang mangtua. baru. Para. Pamadek Ranjep. ke tudongat do tubuh nami Para perundungan. maktua nama Ranjep. Oke. Mangunjungi penno tong mahita di bagasalas ni Roha. Jadi songoni di hamu amanami doho inanami pihak perburu doho pihak paranak. Jadi. Soro hami dongamu inang sapungwa. Jolo ipang goljoy. Asa sajuk ikoni lupa jolo. Foto kamu jo. Ino no tutulang ni hela. Ima di Sono. nang mamuka rumah tangga na Oke. ibaru ya nakon ni Ala ido. Julieta na Ido tutulang ni hela Sadarion. non. Jadi di soni nang pihak parana doho pihak parburu adong siya tonga-tonga ni pungwata. Tung songod dia po ni nang hita do na mabayan jala tu hita do. Jala siyan edetan non hita do namang guruhot jala hita namang edehon. Tung songod dia pen non inang edetay ba hatanay mata pa husor-husor di rohata. Ang gia magabe jami tanamang ului di parumatangguang ni anak ko taon. Jadi tong songoni pe hata sauti sian hami dongamu pungani na siya tongani huriatay ba say unang madong kita kamar si jujura kana orang lobi songod dia pa buat ni pungata di baga sadarion. Jadi songoni majo sauti hata sian hami dongamu punganina ba mauliate ma. Di ulaon pamasu-masuan ni ito nami dohot ida nami ibaga sa tikyon songon hata sian hami punguan ina Emmanuel selama menempuh hidup baru madi ito dohot di ida nami sa itu hata ma totong na mandongani rumah tangga muna na baru saya di pasu-pasu totok kamunan madalani ari-ari muna songon inang di na tua-tua nami orang tua pengantin baru melihat matutu tapas tutuhani Allah di baik kamu do songon gokom muna tuhami pungwanina Emmanuel na songon dia penongan pangalian nami amang inang naotik dang pala si hataon gudang dang pala si pujion jala sadia penona ni patura di patu-patu pahami sian pungwanina Emmanuel say Tonggima itu sira tugula jala asimma itu sira ima hata sian hami sian pungwanina Emmanuel maliate
Samosi. Ay di laki naman ini dongan na yun na diyang. Iya. Pasatan mo tutulang si Majuta tabad hot silaw mo. Pasat kita mamusi sopa tubo na nyari magkata ba yun na naman. Bola tulang tabad, bola nyari tabad masalahnya. Baru pasatan mo siya kapag pariba nunga naman nunga sopan ako tumago ko magkata bula julo niya sopan ako ki olo bula julo olo okay lama sa'yo sopan ako tupang ko pag magkata ko okay baru sana mo siya ito mulai siya magpapangaribuwa sa ato kita para napunta no departa iya okay satu kaboro ko Dusipulon usang may masuk doman sangka baju pa domannya mata anak Josima oke pasata mo jabar na dito pasata ribekyo pasata najwa dari hutan. Oke. Pamareta nya gonggo. Pamareta nilo. Nama lagi. Gonggoman to pamareta. Oke. No masuk kau ni kamu. No, kau ni kamu coba. Solo coba kamu. Asal hari sulitnya nanon mengarisi. Dah, solo. Anggi jam lupa lah, anggi jam solo. Oke, ngomong. Jadi sebenarnya persiduri kerja bersama dengan orang. Homa po tahi sehita kara nomor 3 doon. Mula kani solo na ako nakatornya. No. Okay. Nga. Ito ang beda niyo. Muro na kuwagi. Para mostrar na solo niyo. Kung nakipahito po. Para mostrar na sa bibig yung suhugyan mo. Sa hawak kaburo niyo. Ini lagi dia lebih sulit. Ini apa nak kabar? Ya, asa.
Jasa syarat mulon sono nete nakingkan ng pasatu ana hulakta hita kana mga barangki ang makahangkin namin na roto na somo tada o masi sila kyong ni hita ile asubo pa dela no ngasa hati pajulo satu maraba no nakala mo to sa luwag julo no oke baik ikuti mo baru terlihat macam julo tu Ahmad Devi baru tu Pario Atletik Madulokon Pario baru isa ni bini bata Jason nasataro Olo Sigonggong isa ni bini Jason Jo asal berjolo macam tongan ni kata itikyon terlumubin nong di tanda sonni tiga hamu seksi nasihat huriai tiga hamu ima akan dipuji-pujian saya ilma gabi sepita na mangulu di tonga-tonga ni keluarga saya udah terlumubi di anak dohot buru ni huriai di pamasumasuon di anak do boru ni huriai na tapatupahita siya huriai hitaro na mangulehon jala hita nama jalo bahasa yang giat ma baru songonan ni dok ni tua asime tu sira tong gime tu gula nalo gabe si patupamu dono nai ma songonan dok ni tua titim mana tinopa bodong les ni rumah oti sosadia pe panupahion na sia tongani huriata tu hatai ma totong na manggohi di hamuna akka pas-pasuna di hamu keluarga para anak songoni manang di hamuna sian keluarga cukup parburu rodo dengan muna tu huriata jadi tuk songoni penon na pinatupan ni huriata ima ulos sorpi sayang giat mama mas-masa mata di bata di anak boro ni hurai nak kare mangutor di pasat tamen non ulos ulosi sayang giat songon ulos bitang maraton marhite tangyang tatwa ka anak do boro ni hurai bah mangatur honana mangatur boro manak tuari na mangutor ulos suri gajang saya gajang mabarita gabi gajang barita horas ima di anak do burun tapes tahun di bagasan sadarion masih donon nami tuhamuna sian suhu perboru donon nami songonan donon tua asasa masulu satu botia-botian itu gara upasa tamian non nah siat tongani huriata jeleng kita mangulu saat gabi jala saat horas songoni nah songoni manang di hamuna di anak do borin huriai nami nempuh keluarga baru rumah tangga na bahagia mahamu tujulan adon saya masuk mama tadi batadi per rumah tangga muna atau marbulung tugijang marura tutoru naga belas bagianmu itu kalau na akka keluarga soni mah hata nasihat tongani huria mau lihat mah asal pasatami nasihat tongani hurai maradopon hasuguton nami beda mang ma godang na opar tusi
dia saya marga jaga dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan namamu. Dengan gendang ku puji dengan kecapi, oh ku bernyanyi, haleluya Yesus kekasihku. Dengan gendang ku puji dengan kecapi, oh ku bernyanyi, haleluya Yesus kekasihku. coba dapat tuina saya Bukuanina saya Bukuanina Bukuanina saya Ebenezer no Dena King Ebenezer no Dena King Immanuel Sahat bisalu, sai sahat ma, tukar horas enda, horas ma tutu, horas. Leku do di kakak dison hamiro leku sian dongat sabungan muna bungan si apa sebelum HKBP si malu Joga si Mamora. kalau tung soto Joga topi si kabe Mamora, hamileku perbawain emak mungkin ala musim mudan kalau mendadak cewek nenek. Jadi selamat berbahagia ma di leku do di kakak. Rio. Bunda sumiris manang bunda somoro. Maksud tuh be. Tubuh mari hamu anak kenaris do baru natu Cicak terok. kamu jadi mana le? Dison arang leku Cicak kamu jadi mana? di bukan kami songon. Nasana saja gal nasana saja. Gati ini songon keras bunga, molotung songon godang sesadia be Jabar iso ledo mo sari di sudi kakak satu songon kamu hatan di udah. situ itu nama nakon Hita nama Ramarangi Boruta pinati ke kusur mari di satu topi dengan topian saluta. menang tu dia be leku do di kakak nang Sony do na dua mangalaka saya dotok ma di lehon pasawatan jadi songon ima di tulang raja hatanami pangidami sowiti tiki tulang mempersembahkan sada lagu tu lain nami do kakak nami boleh hati Aku dalam khusus Waktu para gebi Ido dido Dai lagi Tuhan Asia
songon kada ni dua nga na wata kontekku. Oh jalan-jalan mena pagkakkan si Yesus. Manang turiya bela ko ang alaka tetap ma dari rambut Tuhan Yesus. Jadi sotik arang teban siap dongan neku cepat satai maturangan. Respect kita sudah doa kasih sohot tadai nang. Mau lihat ya mak. Oh lo. Disok kami lero sian Wah. aka dongan sabar mi aman. Tung torok sobi gabi kami le. Molo nang ititi pemunga sa ato sa ato. Nabe kamu nang. Balas marani na. Jadi tung narong penol le sotik songot dari getini kadonami. Otik dang pala siya taon, gudang dang pala si kujion. Say anggi ma tonggi tugulale asim motu sira. Sebuah lagu maknanya ingat tamu. Jadi di hamnada dua deho Andre deho Tio. Nunga majaro paso perbagasok kamu siat tonga ni kuriai. Tinggal hanum muna mah haposon hop mamu di hatuan. Jadi tangnya kok kamu mah nasilamon rapak dohita di naposo. Tangnya kok kamu mah asalam tu sadana naposo na tininggal homunaon lam tu malona. Asa anggiat terida perbuih ni naung pinatu pamunana dua di naposo di tonga-tonga ni huriatai. Sidohonon nami muse terlumuwi hami dewan do pembina di son man do tuhamu. Arong do hatani debatama do di surat di Joshua molo au do jahubu bado oloan nami. Alai gudang do jol mama jahahoni alai maknana dang diatusi. Do artina asatu do songoni dihamunana dua. Baik kamu mah rumah tanggamu naon, rumah tangga takut akan Tuhan. Holam mabir hamu meradopud debata, dang adong dihamu bada. Mabir dohamu mengulah bada, dang adong dihamu pergutu-gutuan. Alani buat kamu mah rumah tanggamu naon, rumah tangga yang takut akan Tuhan. Jadi tung songo dia penon binuan nami naposo meradopok kamu. Saya tanya kok kamu mau juluan nyari, saya huebang napa naposo tahun. Saya manis mai itu gula, asim mai itu sira. Selamat berbahagia ma di hamuna. Mau lihat ma. Jadi soalnya mbak di permusik nami alana ikemerlat di nami sebelum bersalto-salto. Tolong bi mak, amak.
po pasalahi nama uhurna pasalahi nama riahna ega bergoyang repakon kiwat gondang mari bergoyang bersama musik gondang ulang dong be hita nomor pusok diuhur mahita mar happy happy hangan pada hita suntuk di pikirata tadi kon hita rundut di pikirata eta bergoyang rapa kon kibut gondang mari bergoyang bersama musik gondang ea eo ea eo ea eo ea eo ea ea eo ea eo pinggul digoyang-goyang ke kiri dan ke kanan tangan di atas bergoyang sampai bertidur tangan di atas bergoyang sampai bertidur asik dong memang asik sambil bergoyang itu awasi goti holilang boy mari tikiti awasi goti holilang boy mari tikiti ea eo ea ea eo ea eo ea eo ea ea eo ea eo sudah bagus saudari ulang dong be hita nomor pusok diuhur mahita mar happy happy hangan padang hita suntuk di pikirata tadi kon hita rundut di pikirata kita bergoyang rapakon rodo musik mari bergoyang bersama rodo musik ea eo ea eo ea eo ea eo ea ea eo ea eo pinggul digoyang-goyang ke kiri dan ke kanan tangan di atas bergoyang sampai bertidur tangan di atas bergoyang sampai bertidur asik dong memang asik sambil bergoyang itu awasi goti holilang boy mari tikiti awasi goti holilang boy mari tikiti ea eo ea ea eo ea eo ea eo ea ea eo ea eo Jadi mau lihat ma dihamu yang nakon ni huriat teh. Terlumomi ba dia bang dok di kakak teh. Dua ringo. Isok kami dongan ni abang. Baru dari Ahmad Mangabat. Josima. Betul. Ima punguas sangka Dari pajupa. Mangabat. Sasitong na molong aconjok kami son. Om mebetuna. Ison akadongano pasir na may do apa Raja Julungna. Pelekat may sudi. Raja Julungna. Mulo mersara pasir batu tu simin. Bega masudi na adong di utat tahun. Jadi ajong-jong Raja batuna. Julungna lihat. Hamu ma pasirna. Hamu masimin na te. Jadi ijong-jong. Baru bonan yonan. Iharoro nami abang. Dok di kakak. Sasitong na Oke, huboto Mak. hami do. Dinamakan? Arsa Oke. ni ruham salamona te.
hujuluani ho bigal lakate. Ibang ngadua pa ho purba ho teta amat josima. Ada abo be nandi luluamu jupa najina lahamu. Las marohat tadi si. Molo marlas ni roha ho abang doakang marlas ni roha do nang hami dongan dia bangun sangga pajupa. Alana molo sangga pajupa hani ison ibahas sami do anak naliling manguli. Anak na hato manguli. Sonino do artini sangga pajupa. Asal Dari pajupa sono na jojo. ada doi hatai hami. Oh, pasal Jadi ope di ho ni hela. anaha anak kasihan Oh, lo. do Jadi, di parumain. Nobayan hela Si nami. palas roha maho di tonga-tonga di Hela. keluarga. Rak martangyang do tulang hami ni dongan hela. di bapa. Tulang ni hela, lo, Sangga tulang ni hela. pajupon selamat berbahagia ma. Di Pasal anak kamu, nami do di parumain. Idok nama tua ni buat mata gading hawanak ma palu-paluna. Hato ma anak do parumain nami mengabing-abing. Nama do Itanyang budamu. nami anak ma Ibar buah bom. baju. Nah, do budamu. Selamat Do berbahagia kami ma. lo cer ho Siap makata. kami dongan di bapa Do sangka budamu pajupa. tu baru. Molo tu jepe baranak. pehata namion mama ke partikia do de abang do akang dah. Oke. Nata bainon dari kita untuk kita doon ate. Songoni Jadi mapa songoni doa bak adong kamang ta baru. banyak kadongan. Amang namalo nami. Parhubasmu. Upasa tami da pola Parhubasmu yapon. namay. Upasa tami silo namion. Bain na hoparto si parjolo. Ah, Oke. bain sa tuhan hatan na. Bendahara jolo. Lo cer ho. lo. Adik ingat tuh dope ale dongan namar masa sendiri. Mangalang gula monati ngutuk tubuhi. Bodom dilage-lage bodo mari mari bakti-bakti. Lasi dope dipake hamis lahatu sadari. Awa yang bodongan tersisa lagi nasi yang lupa logo. Lima anak di berlabuh paruh tangani. Dunga betahe marujuk moludi di bulan anu salju. Las dohot mo pernah madang budi sise. Sahabat. Sahat, sahat pisalu, sang sahat, tukar horasan. Ada dong tolu. Horas. Horas mah, horas mah dudu. Oke, kudu ti mamang dah. Mani dohot bere nami nang boru nami. Perjolo dohonon nami mamoliate to tomat tadi bata. Disiala asido holong ni rohana. Namangalia partikiat tu hita terlumobi. Ima di namar hite. Namangala pasu-pasu ma tutu. Ima ya nak kota siat tongan bagas ni joron itu hani. Anggiak matutu marhite yak katamiang terlumobi pasu-pasu ni tu hatta. Naung ni jaloni bere nami dok boru nami siap bagas ni joroi nang hami petutu terlumobi yakka keluarga besar manang atas nama punguan ni popar nyoputta na adong na di luak tahun. Jadi nang songoni dodohonon nami terlumobi dile nami iboto nami. Le itu dison rodo hami saluhutna ima dongamuna na sa punguan ima sian punguan ni poparan ni oputta silau raja na adong na di luak tahun. Molo tung songnod do penuang di haroro nami itu do le marbuah bay ben mahamura ala ni godang ni akka kesibukan nang dohok yakka paradatan. Alay nang pesongoni dang si pangunangi. Gok jalalas dorohan nami ima mengadopi di jauh-jauh muna ima terlumobi na mangala pasu-pasu perbuga matutu ima ya nakon ni huriai dohok boru ni huriai ima bere nami dohok boru nami si dohonon nami itu dohok le molosongon sian hami dongam muna na sapunguan anggiak matutu keluarga na bahagiaon bere namion dohok boru namion tujulan nyari asa gabe adong perhitian ya akalas ni roha terlumobi di tonga-tonga ni keluarga ta
Songoni majolo perjolo si dohonon nami ima tu bere nami dohok boru nami. Jadi nang songoni do dohok tulay nami do iboto nami. Dison langsung nama rajolo dohonon nami le dohok ito. Ala sesuai dohok partikian molo tung penno dison. Las udut hupasahat tami yak kana hobbar ima tarlumubi songon anggarat dasar na natapatupa di tongan ni pungatai. Sidohnon nami tulay nami do iwoto nami anggiak mo tutu pakyom munon marhite ulon ni bere namion asim mo tutu tusira tonggi mo tugula pakyom ni lay nami do iwoto nami. Lay ito molotung adong pe yakka pangalulinya karohamuna tarlumobi yakka kehadiran sotung gawe manginongi rohani lay nami do iwoto nami. Songoni majolo songon hata naboy hupasahat tami di baga seperti kianon moliate ma. Manobot ima dongan nami sisa daula untar lumobi marhiti pungwani asabe kamu majolo musik nahop partusi. Balgero jalo kami para sidoli alay buhabenon ruak sidol nami nalau manggunahon sinamong iborutay. Jadi mang nasong dia be aka para sidoli na pinasa nami tuhamu songon tulang ni hela nami lasmaruhani hamu hahadoli nami asa dahonon nami aka para sidoli rak martangiak kita tatangyak kon yon boru tahun gabi marat marboru hano ko jol nang nari malita tanyang ta asang giyak ge ya nak ko sila seniroha di tengah keluarga jala si bae sangat di hadapan itu haptai mula pe songoni amang para siduli sinama ni boru tay na boyu pasatama to amo lasmar hamu amang majalo imahata nami atang nama lo nami neng pasato sinamo na belgam nami to adul nami bae nama musik naik. Budi ado kasatan. Ni oma para sidoli. Katulang ni heramu na. Oke, mulak masuk itu son. Ano pe masih jalangan. Mauliate pertikianon terlumubi ma mauliate di tuhatta namar sangabi. Toho matutu nanidok munaya para sidoli. Songon nidok ni natua-tuai. Totong do i luwang nang pe dihukupi rere. Totong do boru ni tulang nang pe boru ni na asing dia la bere. Songon ni madiho bere. Catabi. Oh, lebah apa para sidoli. Songon ni madiho boru doho bere nami. Di partikianon matselas rohan nami ala naung matjalo pasu-pasu perdongas sari peo kamu
terlumobi hami be tulangmu. Songonot torok na hami tulangmu. Molohu bilang-bilangi 20 sada mahami tulangmu. Anak madzai. Oddo be hami madzalo titi marakku. Marnasi pami siani botokon. Aturan nanya molo di jodor-jodori hami. Adong do be sian bapa siakangan, adong bapa si nomor 2. Alai saha tangyang ni iboton namion. Saha holsoni rohana ditangi hodebata marhasohotan yanakos yojuluna. Nang pesongoni dang pudan nami ho boru doho bere nami di juluni si mga jana. Adong tikina otangon nami dohamu tutongani bagas nami. Anong olo di budai hami hamu di son. Bah, dubsa de na tulang na ale na si budai do inanong. Alay po sorohan nami. Ba di ito nami. Batinggil ma si pareho mo ito. Tung dia adigat di piyo hami bere doho buru nami. So ngoni matangyang nami tuhamung iboto nami. Asa dohonon nami soron dino nama tua tuhamu iboto doho lekku. Asa ador haduka tugu-tugu ni lobo. Ador hatiti tugu-tugu ni horbo. Nang sa rumah tua ma ibotoku doho lekku patugu-tugu pahopu. Saha tu namar nini, saha tu namar nono. So ngoni matotong dihamu apara sidoli. Di buah-buah muna nakaning dang pulu rohamuna hola kamu majalo sinamo ni burutay. Gabi para si dulu. Molo dihami molo adong ulaw tujulan niya riyon di amang barutta marga si manulang. Molo hami di jolo hamu madipudi. Molo hamu di jolo hami madipudi. Nabi nasaha mo nai apara si doli marhitehon pinggan nahot tujuluan niya riyon. Hot ma partuturota songon hot ni pinggan na hot pinasaha mo nai. Marite on bora sitiu sipir ni todi. Asa pirimen na poki bahul-bahul maparsalongan. Pirma todi nami sa luhut na naman jalo. Tiliba gada nama di aparasidoli nami nama. Marite on imo se aparasidoli di masatamu ringgi sitiu suara. Pita-pita nami tua mata debata. Tujuluan ni arion lam tioma mual tawota tujulu hita dapotan apa bagan alomak tuturur dapo mual natiyo asa bulung namar tapuk mena tu bulung di simarla suna nunga di jalo hami titi marakup dokonon nami ma hata pasu pasuna asa balitang mabagabi tu mudah ko sitaroan arita ma namar hamarang gigabi ala totong do wida hami hita marsi paulolo asa emeni sita batua ma perlinggoman di siworok debatado nomor 2 luhut nama hita di parorot. Asa tubung ngolu-ngolu songon pedok ni nama tua. Asa sahak masolu tubutian ni 3 ras tohome di rodang ni bulan. Leleng mahita mangolu jala horas-horas totong ma di ramoti Tuhan. Songon ni mahata ni sinawot nang gubat jalo kami. Mo lihat Jeboha abu ipita kami musita kapar sidoli. Gabe horas apara sidoli. Amang namalo nami. Ala naing marsijalangan mahami rak dohani pertubuh namiol baik mah musik nau partusi dapat to namang. Didok mahata pasu-pasu dakani haudula bahe pacamuran direre sehat doi boru ditula bordi sampai di alam bere sehat doi boru ditula bordi sampai di alam bere sakabi mawang awang raja bolon sakabi mainang bilang sorry barang sakabi hamu nalian kalong
pasahaton ulos pasamot. Ima adat na pinukan yo puta akan na parjoloy. Alam marparbuhay na din gado. Adat na pinukan yo puta na parjoloy. Tay hutom majala dapat ture-ture sino ngainon. Molo petongonon. Nabuhay terpasahatami. Ima ulos pasamot tuhamu ibotok kudo laik. Basotung manarita roham. Basama Tuhani. Dila manita gajang numur saya jala di pasu-pasu hita ada bota persaudia panggaya perhorasan. Nabuhay do pingse. Tuari na mangihut. Pasahatot ta akan nauli na denggan dihita na marhula boru. Alebura songonope ibotok kudo laiku balas ma rohani badan terlubomi rohani to demuate. Dirok nama tua. Song jirte hirok na nang lupa. Ador haduk kemana. Tugu-tugu ni lupa. Ador hatiti tugu-tugu ni horpo. Nang mahamusahat tuna saur madua. Patugu-tugu pahop. Sah mahamu tuna marnini namar nono. Horas lebaran, horas manang todi. Di pasu-pasu Tuhan abatta namar tua debata. Hido pangalul buatta. Serok ngima jadi hamu parmusik nami. Enak sang rumur masih dana norok. Asabajo na hobbartu na pasahat ulos pasamoton. Ngolodong biduan kiteon. Tuli hanya Ulos pasamotong, ulos na uli sigat sang rapuo. Pasahatok kumatuho na esila sapa, pasahatok kumatuho ito pinaribo. Magiro at tutuhan, marhite-hite ulos pasamotong. Ang iyong pahil masipasa na horas-horas, dalabang yang sa matuahitame. Anak dito kagabehelaku, borong dito kagabeparmainmu. Persian juan hita dia kana hurang, bature hita dia kana hurang teka. Kapasidik na persalisihan, taulah homohong na siya Tuhan. Tanahon maholong na marsihahongongan, rapat tidur hita tudolok tuturuan. Anak dito kagabehelaku, borong dito kagabeparmainmu. Persian juan hita dia kana hurang, bature hita dia kana hurang teka. Kapasidik na persalisihan, taulah homohong na siya Tuhan. Larahon maholong na marsihahongongan, rapat tidur hita tudolok tuturuan. Otan siya kanganote. Nido. Baga senyum pamu senyum. di helanan. Dison roba pado oma. Dohot akka inangudam. Naing pasahaton. Ulos sitoro rabu zela uros nagadzam. Asa anggiat marhite. Tangiang pangiduan nami tua rupan nyamata nomor 2 di bata ditangihun. Tangiang nami. Tujulan nyarong asa gabiarung bohal ni parang muna. Parang nguluan ni badan tuhong ng partot diyon. Moro songonope boru dohot hohela. Naboy terpasatami. Ima ulos muna omairo na ulos hela. Dina hurang hapali do roham unang manarita badan terlumbuhi partot diyon. Ayo dope natuk gugo nami pasahato alani i. Ditupak Tuhan ma akasaka ni rohamuna tujulan ni arion. Jadi mama masuma amat taribata. Di parngoluam muna. Tung narupa dia pihak masuk mengalulu narikot. Di parngolu tasigan mo pari. Saya Tuhan matatong bek kamu di jolo muna.
asa di pasu-pasu na judan tangan muna tar lumobi ma badan doho toddi di hamuna asa udo saluhu na nasa ragam ni sahi siak kamuna adorang so pasatami ulos helaun arong do hea hubiki hatanyo putta na berjului didok songonon dalam nitang yang na tuaru kami debata bitang narumirisme na tua pun na sumoro anak pedi hamudiak jala diris boru pe sai torop matu tulang asan itu pemena rumah itu madupak ke rumah gorga tubuh madihamu anak nabi Yusuf dohot borumuna nama Roma roha matu tulang asa emes te berdua men perlinggoman nih dek kena mokmo debatado bolo siliat tua bahoras mahamu helakku do boruku di baror matu asa sah masulu sah tu botiani 300 tohom mistemai inna di rodang ni bulan sah mahamu leleng mangolu jala horas tu dia bi mangalaka helakku do boruku saitong madira moti Tuhan matu musik par musik asa hupat hatan Omar do beabi Oma anak agajo nasila daw inang boru raja ku do di boruku nakani ayaw se mura magdukok kataku ta napula tangis sa munat tulak nunga majalo pasu-pasu perdonga saripi ok kamuna siya joro dituani siang gia matutu gaberi pe manang keluarga na bahagia hamu keluarga muna manang keluarga si Tiruon jala keluarga si Bailas Miro jala tuksongono penang do dihelaku ulos na gajang ulos si Tauro Rabu siang gia matutu gajang dihamu barita gabe gajang dihamu barita horas tupakon gitu hatay jalan barhitehon ulason sahat tututang yang nami tutuhani hato pamudi liliti ador muna jala marmia tangan muna amang do toboruku mangula si ulam muda nangda matutunat tulak alana mulo songok kami natutam dangan dok siara pon ommu nang todo takas na pugus do ita alay pos roa tutuhani muludos roa mudi keluarga muna suri itu pa ado jala cekon denggam main amang do tamuin ang keluarga muna na dua asa boy terberita rumah tangga muna molo nomor keluarga do mangela dangalan di gajang ni umur dangalan di pede ni sado asi marwani Tuhan diliam ba dihamuna dua dos ni rohada mangda do di buruku dai nangda bayi masaha di hataku sampai manggi kuma betul Molo boy nang marporo pe video ni ba maret di moti ate oh no tulak Hasiaku boru si cantikku nabasa magodaku naikon duli namaho boruku dahasia dua empe boru hidup ngaro berah kami helaki
nakinung ay pasahat tami ulos hela jalay pasahat akasim matuam na hutudohon dala ni tangyang naturupan di bata ima ulos na gajang ulos ito rabasang giyat do gajang di hamu berita gabi jala sitorok pinopar hamu olak na tujulan nari Matutulang. alaya sasiko saluhu na ada na pinukan yo puta na berjuloy dison itu horsi matuam boru do sada madar darah hubo itu horon ale tapasa mamadar ni helat tai etung dia adong ulau di marga manulang ni marga malau do di marga sitohang asarong pakyon ni helat tai makubasi ulau ni ibaradatan ni ninna si matuam boron jadi songonari pehela pasahaton nami matar helaun ale bolo siat pangiduan nami tuakka ulau na marsituhu ma buat damang unang buat damang tu ulau na marleha-leha asa situhu hatu omu dari marsugut jala situruan na poso hamu muse si olo ibuda tu natorasna molo natorasna dakka diajari geleng na lao tu na humurang ikot tu adeng gaddo ditogihon ali ala poso masih pata pikirmu alo tu rohamu padabot nina tua-tua gabi matskuam hamu lau hamu manipang si bata alay si dohonon nami ora nyo tujulan nari dang kaya na tua managihong geleng na tunarowa ida si bapa muna songonari pasauton nai ma ulos madar helaon tu parade tadubonum muna so tu ngarong ibigi hamu buana do tu parsusian nang komanang daw nang si songoni toka ikom marjuru saddo benot tu si do bakyo munon setia arong ulau ni marga manulang nang so parhoba sa umanang songon dia asa tungkung parhudul muna iluluani isi do pakyo mamang hela songon di hahani pertubu nami marga malau molorong ulau dinasida ala tarak parhobas mahamisi isi do pakyo mu asa sangap ha pahap nandi hobasamu songon apa lagi mero dihami ati mari hami aron do pe madarni simatom duri bodo rai ate alai madai nang pasaha madarni helatai to songoni pe asasaha na uri saha na dengkan manupa mamatan ni martua ni bata jala ma masuk ma Tuhan Yesus Kristus yang Matutulak. Yang gomadar musik Mandar di daerah mandar tanda matai dengan doa sian dengan dijalo songong mandar helai non permain nami do anak nami buhat ulang Aido pangido nami akamang boru. oh gabe di torang neriod do pasaha tom mutu hami sudi songon ngapadohan nami mo liate Sono memang boru huele kamu. Molholani suhina panglopatian non. Gabe talso musik. Olo. Adia sia hita jongjong. Tidak kita. itu riba buat bema songo perhuta parsibuluan sisara jalo hamu dos maro hamu parsipak tolu do perbangun sisara jalo hamu dos maro hamu jadi si madokon sisara jalo hamu dos maro hamu bapak di siudut si utiapang nakaningan itu tusomma baru paroro tusomma raja tudu asada tong matuson babangkum idea raja uluan nami kita tada potong hoi nang tuson tu asa tada potong biye korong na jong ma o gabi pete jo ikiotomu saya simarani puta de bata tuakka tikina mai buita bahapalu pasatami alai molohon son ulos na gajang ulos sitor rabon asang dia marita tiang nami gajang dia mu barita gabe gajang barita horas jala siki sitor jala gajang nang umur ni hamu kamang boru nami anok kujul son asa dohono nami ma tangyang nami tu hamu kamang boru nami asa tioe insubur gajang di border i pasu tua ma musik gajang umur doho sitor pinopa matu tu tahu amang par musik bagus ini.
Jadi songoni mara naking nungasa be kaulos aka namartohonan. Sonari Kita jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhani. Seanggia ma tujulanon ingot tamu ma. Jadi kita kenani peo pamumay di bagasar rohamuna. Asanggia aka terpasu akan nanulani tanganmu. Menangah perisuan di tanganmu saya dipasu-pasu Tuhan. Seanggia batutu tujulanon saya atop pamu dililiti ador muna. Tung songoni pehata na bu terpatol hasau tu boruku do tu itokku. Tung soponope ito nabu terpatu pahami ulo si torok rabu. Tay torok ma tu hari marsubot akapinop permu. Songoni maja sahat ni hatakku abayongan. Ido marlas roha keluarga. Tuhan muna dua deh. Pahapuku boru doh pahapuku doli. Bawa. Berkamu ma atoropon ni hami saluhuna. Jadi alani barita gabe dari barita horas ma sibegon nami tujulan narion. Jadi sorro hami akopungmu saluhuna ma keluarga besar sahasi tohang. Anggia matong pasu-pasui jalo mumai do denggan ikolas rohamuna matalo aka dus pasu-pasu na nami songon ulos aka sorok rabuate. Sotong ibarat kamu nilai ni ulos sodah isoroh nokku alai pasu-pasu naimea papu si jalo muna asar hon nami matong sonon na tua asar tia mabunan nyari si pasada mabunan ni bulan. Manang tu dia pehamu mangalaka pahapuku na dua saya totong ma deramoti Tuhan. Songoni masa kami mau lihat tema di tongga-tongga ta, wah hupu aboi hupita musik ta, aduh surat ta dari para musik nami, mana mengapahon ulos mahami sorok rabu bah, baik majo musik nah hobar tu sih.
Jadi Sony marihita. Laban kamang boru na boru. Kiriman ni si jalo si molohoni sado. Haberak tori pasak na jojo naking. Olo dokoma. Olo. Nami doh lai nami. Naking takas do hujalo hami songon sinamot ni iboto nami siya si molohon. Dison rohami kaitom itu hasian saya pasu-pasu Tuhan ma rumah tangga mula rumah tangga ni baru rumah tangga nadengkan mamuka mahal rumah tangga ni tikyon saya pasu-pasu Tuhan ma dos rohamu jalan pas na rokokan namin na sugot buru ni raja rohobor itu siya Tuhan ibagas namin nangi jolo ni marga banulak pe buru ni raja mau mula pe songonon ulas simolohon ni hami kay botom las maruham la ito asadonon nami matang yang nami tubuh dada tubuh sikorong di dolo ni purbatua tubuh anak ko ito tubuh bor tu katikin na magator ipas pasu Tuhan idongam mo sa rumah tua atau per musik baca musik kasi basa simolohon. Hono baboru abina tua amo aidung ngaro berok kapi natiro do diro habi borhat maho tiur nang lakabi barang diri ape marhuta hobuse sama boru kita markamu rahasia ihutoro munabai helaku sinyaro pambi horas maho diur nang di bibi loko pohon diki ditupak Tuhani. Sikaru tubuhan anak koirang tubuhan baru samar lu malamu di sana sonu orat. Oke, somita sa tahu duti. Jalo paso-paso pardonga serepeo kamu. Alani talo mobi matu boru nami dok hela nami ate unang magopoi bak kamu akan atorobol hola nalani hamulena dua sara meramena pesta tahun jala bagak ku berek siam mulai siam nama muka satu tikyon nih jadi posor nami molo nagabe bagak rumah tanggamu dang magopoi sudi alai sayang giat mai tangyo Tuhan matang yang nami iba supaya semua rumah tanggamu rumah tangga siti ruon jalan rumah tangga natar paso-paso hatu buan ni anak hatu buan ni boru rumah tanggamu sidono nami ipas-paso Tuhan ma sehato meliliat al dorumuhamu asa dong naga belas ni rohata te asa gohan nami matang yang nami Tuhamu asa tu buat dan tu buat sikor di dulu ni berbatua tua katikin namang iuton ipas-paso Tuhan ma rumah tanggamu tu buat anak tu buat boru jalan dong ata isa rumah tua. Wah, ada korban bayi. Sadata ma, atong par musik. Boy ma, musik naik bangulos. Pasatolok kami tu boru nami dohela nami. Dapat tu nama.
Sana dua tolu, segera berapa? Sangat pandang di bawah langit. Segera pang segera geleh. Isang hami merpunggu, segera berapa? Jumalang hami bersetabi. Segera pang segera geleh. Sir mainan sargai, rasai sir mainan sargai. Tak sama di hampe, bergotik nang ada ugale.
tu. Jadi songoni mari hamu akan akai to nami ate. Na boru nami unang jotok tormuruk kamu. Ala ngolo piano kakapariba muna king. Anggi dohoto anakku. Unang palasi rohan day to dohoto day da. Paso-paso na siya Tuhani, siya joron ni Tuhatay. Ima jadi modal di hamu na dua. Mangusad itu si mo. Malogogo sa diri do. Dang tarbay nanggi. Dohoto ito. Alay marhaposak tu Jehovah ma. Hamu na dua. Tiop pamu ma. Ipola ni Jamitay. Ima si dohonok kan. Ajay. Au dokonok kudo. Hamo ka beribak kibo. Bekamo jo. Bekamo deba. Masoni manang di kita salihuna. Di sonanggi rodo awam ang bor siya perdumuan. Siya perdumuan. Lasir aku. Dinaw nga jalo pasu-pasu perdungot serpeon. Hamuna dua anakku doho anggiku. Las roha namin. Asim matuturohon ni Tuhan. Si keluarga. Si tiruam mahamu. Di tonga-tonga ni keluarga. Di tonga-tonga ni huta. Terlumboy ma di julo ni Tuhan ni. Asa dohonom ma. Dohonok ku ma songon idok ni nabatua. Horbo si sapang nawalu. Parbutuha mga lilit. Parmata mga luwalu. Di balia do majapal. Ala di huta marengalu-ngalu. Nunga di jalo hamuna dua be. Maikku doho anakku. Pasu-pasu pardongot saripeon siyan na poson itu hatta. Marhite pasu-pasu satu hatta marhite na posonay. Gabe jala horas mamu. Ape matu si majujung mutu atau baramu. Takas may apom muna dua tutongan jabu. Songoni mahatana jepek sianau. Di anakku doho maikku. Boti mau. Hatai hatata. Dinang ho ripe hamu. Molo tungadong tujulan nari kaulau di ulau-ulat tamar kasih to hangon. Ngecabah dong aku makuwesi. Dakola nau be. Halana molo au. Bodonokku. Malamat wadaging. Ajul gogo. Aji molo tungadok kataku manang na terbelga. Madok kamu hawesi amon niku. Unak torasi rohamu ate. Jala au be. Benokku doren. Nang peupo samu. Tong dijagaku para samu. Molo-molo wiwan no makatai. Dan ipakulingamu. Rugi daw. Ajom maanggi ate. Ngamasela sora namin nukok ripe ho. Bui madohonok ko anggi kumaon. Alay maro partikian molo tuturi. Nungatung masay meragam. Molo siya bapana sarupa merek na tulang nami. Molo siya no makna. Paparan niyo puku siya pudan. Na boruku do o makna. Alay molo pe. Songoni partikian anggi. Lasro aku. Kola pengot to dato oda. Unang di siya ko memeni na tua-tua tay. Guru ni raja do anggi. Raduti mak maronaw duk mau di keluarga besar manulang. Pacari dahong. Holong. Nasihat itu gugum. Raduti mak di keluarga besar manulang. Terlumu bima di ula-ulata. Dan butong tebal danggi dah. Iko sarupa do di keluarga besar manulang dohot di markasi tohang. Mulu-mulu ulau koi pasti semangat orang tua.
jus dalam cuek baru-baru. Baru ada bibir maju abang yang rayu. Jus dalam cuek baru-baru. Baru ada bibir maju abang yang maju. Mangkoro Bang Toti. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Cuma mau dikit kan bisa. Coba kasih effort saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Jus dalam cuek baru-baru. Baru hari ini mau juga abang yang rayu. Jus dalam cuek baru-baru. Baru hari ini mau juga abang yang baru. Nona suka, sebuah bukan. Jangan selanjutan nanti malu di nona. Kan bilang saja, jangan pura-pura. Abang suka terima asal nona bicara. Jus dalam cuek baru-baru. Baru hari ini juga abang yang rayu. Jus dalam cuek baru-baru. Baru hari ini juga abang yang rayu. Cakap iki. Kereta tumben nang Tabo mane yang manuk. Uwe di baba bilang na. Uwe sari horang. Tabo mane yang manuk. Uwe di baba mauluna. Uwe sari horang. Siraya ketupat, siraya ketupat, siraya ketupat nasarge. Siraya ketupat, siraya ketupat, siraya ketupat nasarge. Utang diriku hode itu, dari sari sapora-pora, sari horang. Unang diriku hode itu, dari pami pasudah roha, sari horang. Siraya ketupat, siraya ketupat, siraya ketupat nasarge. Siraya ketupat, siraya ketupat, siraya ketupat nasarge. Iya, kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Kembali ke posisi masing-masing. Soras. Tokon selamat tuang kita tu kakak na. Jadi di Hamuna 2 anggiku masonari. Selamat berbahagia mari hamu dan selamat aku ribut selama hidup. Jadi au sahalion hugoari majuate au pesakotu si Andre mak. Jadi Andre utitip pemanggikon songo dia sonari balgani holongmu tu sitio namion songo nima torus bain sabtu hamatua hamuna molo adong peso gut haduan hahurangan yang gikon so tu ngoloho lalu tangat tuang gikon usipun nanget tu hau. Tidak. Jadi kakai mulai. Jadi salinai ucap pemak selamat berbahagia madi hamu atik mana bay de PKK. Tidak si cara hata mana bay hata ni si adekon nama. Di soro hamyanggi si anak keparibanmu turut berbahagia atas kebahagiaanmu hari ini. Jadilah keluarga yang bahagia takut akan Tuhan. Songon nidok ni halak batak
molo hurang di lopaninna nga di sobes dengoni. Jadi akka pangalawan na hurang lobi marsia jua mahamenang. Jadilah kalian keluarga Sitiruan, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Oke, Sotik, aholang yang mandokon. Selamat berbahagia, tuh kakak Doho, abang Andre, marabang masuk nariate. Oh lo kakak, mulai asal serohana ah. Udah biasa dong aku marbada bang, cuman sonari nggak dong diking na, emang biar aku. Bah, dua nama besar orang pola masalah dah. Di son ka adong songon gatini ka dokku tung nasadia pei las Muhammad jalo ate kada do titipan si anak muda di Malaysia. Di permusik nami dek bantu hamu mahami marede. Nauli raja nami. Hodo na terpilit, ay sitio nami ode na terpilit di rohani si Andreon. Jadi ikonet di hono nami don. Terjamin di? Terjamin. Oke wajib. Al Jadi dia hamu majomi na iko meredirin na sudi do anggikon. So. Alah alah. Tidak. Puji mahasian taringot cinta ki Tuhan. Kurang say sang si beho jauh bukti dan bahenokku kecewa. Ajeng unang kecewa o si Tio nami oda. Oh itu tuh. Percuma dong berjumi moloso percaya beho Tuhan. Sudah nauli sonang doa bahagia doa rapokon gaya makso corona terpilih didodoni hatiku. Kakai layan tre udah si maju ke aku. Olah. Ya. Percuma dong berjumi moloso percaya beho Tuhan.
marohamuna dua majalo dah. Haroro nami omma berek kamuna apalagi hamina dua do abang mon. Dah danggi dah. Tolu do kakak kok kape si dah to. Nyodo PHP. Uberek do kak. Ano tinggal tang lensare di teri. Ay sao ti hela. Arong di biso nakang mulok yan di parjulo. Ayo na sa mga rale tulang namin. Diyos, sulihin na hula-hula namin. Masuk, masuk ke pinang insos program. Bayar, bayar dengan piring gantung. Berikan kasih tanda dengan adat. Bangsu, bangsu, masuk ke pinang dan. Masuk ke pinang insos program. Bayar, bayar dengan piring gantung. Berikan kasih tanda dengan adat. Bangsu, bangsu, masuk ke pinang dan. Siapa temanku dengan ibaratkan buka pintu untuk saya. Sedikit harta yang kami hantar sebagai tanda cinta kasih. Horas. Amuna na dua berekku. Nunga hubaben akang persetebiakku tu hamuna akka bona hasuhuton. Ido ada na. Dang nagabe manuhar biaw nung adi ulaw taon. Alay mo lopitung nagabe sungod dia nung anak ka holong nanang sepasaton nami tu hamuna. Dang arong be sarita ni akka to ditabe di hita salu na namar hula-hula boru. Bere Tio Rodo hami tulang muda bereda. Alay molo petuk kulangau tulang munaro lasma rohani badamu. Lasma rohani to di mamerek karonami. Alana adong dope opak nai na tulangmu makawalau. Di sido holong ni rohani akan tulang mon ikut dikawal duau. Alayang ku tulangmu dang pola dikawalau. Alayang ku tulang mini opak makawalau. Jadi lasma rohan bere. Dilas ni rohami mekel maho ito. Da ito da alana ulaun silas ni rohado ulota di borngi di sedarion. Memang tohodo ito di sihaite ko mupe ito boy dohonokku say magodang ditanggurukku doho ito. Ala sahuta majohita pada waktu itu. Alay nung apa da ito? Ala bula do tanaw dito pa di bata. Balao matulang mga luluibo na nigadong tutano parserahanan. Oh, Jadi alani ito dang boy risude rohami na tulang do tulang musa dohot akay botom. Jadi inarohakku ito. Dison molo betong songod dia di basa tulangan no tuho bere hamda Ino tulang. So tung manarita badamu nang todim mangulusi badam mo diho anggo na mangulusi todi amat tadi bata. Ino tulang. Atong asa jupang mahatan situ tua na madok asa dakani arirang matutu pihak di tongani onan daging muna mana so jadi sirang todi muna mana so jadi sirang. Ima tutu. Jadi narohakku mau lotung songoni pehatak kunungan adong do haku nalau mangnabay. Ini narohakku pasa mapartikan tu haha nami taba do si dauruk. Mulat to kasi mamora. Dison waing tulang muna pahami. Jaido sirohonokku jumulu tulay nami si pida do ito di bagsa tikyon rohami. Siap penguat tai peparannya puta toga siya mora molo tumpe songo dia anon na buhay terpasatami akasilas ni roha las marohamu na dalay da roti tora jadi adong do ulos siap penguata jadi hita do napatu bahon jala hita do nama jalo jetuk songo ni pinyan ulos siap penguataon senggia makirap siya nadawon maju sihan na zonok maju hinauli
majo hinadingga tujulan neron paso itu hatai songoni majo hata kami poparen no puta toga sa mora molate ma dabay mang baru marlas ni roha hita marite hite naung ho ripe bere nami dison si manulang do bere nami boru ate jadi si dohonon di tengah-tengah ta na perjolo tulai niba do iboto niba dison di percongcong nami di baga seperti kianon ima marhite hite gokomutu hami di tulang muna bona tulang songoni manang di si jalo upa tulangi maulate maritu hatta las roha mamereng 5 juta dison di hilala roha nami do martapuk bulung marbona sakalan marnata suhut marna puna ugasan hami masuhut nasida mana puna ugasan taruli do hami gudang di upatulangi la karaja nami laero itu moro sa ibuto hamu pay o mana boto honao balga si tutu utalo hami upatulangi siya marga 5 juta tu hami marga tabba alanima 2 ma pertongtong nami di son mangadopi si jalo upatulang marga tabba tolo ama karaja nami soni manang tulang muna do bona tulang muna di son di haroro nami narak marlas ni roha hita alani tangyak konon nami ma nang tuak karina mangi huton dung sikop akka ulat taon jalon ni bere nami omma akka pasu-pasu ni Tuhan ima tutu asa upasa tami pian non songon ulos itorok rabu ulos na gajang asa gajang mabarita gabi gajang barita horas dihamuna tujulan narion asa tubuan lata tubuh lata ni sikorung di dolo ni purbatua tubuan anak mabere nami tubuh boru hok mai dong amuna saruma tu ima tutu asa tutiki naneng roon bere gudang nakit di jalo hamak kata si pasingot saluhun nai nauli doi paingotok kamu doi di namamu ka rumah tangga kamu alai ingot tamu menadua ma saling mahamu marsiha holongan jala ingot tamu ma hargai hamu ma kekuranganmu na masing-masing nah pasti diantara hamu na dua dangarong nang sempurna jadi di hahuranganmu nai hargai mei tio di hahurangan si tio di hargai si Andre mate tujulan nyarion asa rumah tangga na berbahagia hamu tujulan nyarion di pasu-pasu Tuhan dia kapariana kono dia kerejeki terlubo bima di hai baso jadi dia roro nami di baga seperti kianon pasat tami pasu-pasu nami tuhamu jakono muna me martongani jauh siluputi mahami sian margataba hataun hatataban mulate kos rohamu ipasat tamu tuhami anggi bertubuh muna dong di simar lupukon jadi songoni ma asado perwakilan kami hagi muna songoni ma itu do lain nami amani pida lai rodo kami songo digo keduk di jojo muna mulai siap bona niari bona tulang ala sisa dapat jaluan do kami bona tulang ni bere namion siak kamuna parkir leon nami markasi tohak kami betong amang boru las dorohan nami tohono dedoknya apara siduli nami belga di jalo kami upatulangi siap marga si majutak ada ibadang buhabin yan sopola pipirik 5 juta tu kami tong doro kami pangulium muna amang boru ala nima tong apar sidoli di partikiano sisada anak sisada boru sisada pangali anak kita tu marga si tohang parjolo hata mauliati pasat tami tua para sidoli nami marga si bajutak sidok boti ma para sidoli mauliate aboira pita matulang nungain nang rumah kami pasat tolong nami tu bebere nami baik kamu mah amang 1000 riba kamu mana obar tuh sih
Mamora. Ulang nami, lasia roha nami kerajaan nami. Molo pe, hola tangan marsoba kami marado pokama kerajaan nami. Seulang manarita toldimu. Saya pas Tuhan ma, tugabina kan ulan nami. Sinur papanan nami. Asa boy tok kupas angapanyamu. Hamuak kahula-hula nami salula. Asa sondoh na tuwa-tuwa dak sudah pulung nak sosak kopalia. Dak sudah ada dau pasangapul na hula-hulay. Molo dia kapabena pena sesuadia. Bari dia katulang. Las marwani hamuak katulang nami ate. Atong parkusik nami. Dinanaing marsoba kami. Mardapoto na kasaluna hula-hula nami. Baca goldak sobai. Takas bay naman.
Gabi mang gabi. Di tahun buwan na tiyo, laho panginggan ni Boras. Bedamang si tiyo laho do kami tuluh hari horas. Jauh kami mah punguan di situ hang roy tosol. Punguan di situ hang. Oh, arang Buat betul lah. kita. Ima tu boru nami dok hela teh. Gabe tulang. Dison rohami siap punguan di situ hang boru bere bebere. Ana takas hujan rohami sinamok muito. Jadi las rohani pungatai punguan di situ hang. Nalau mau pabarat kamu mamukal rumah tangga. Jadi mau lebih songonon. Nabui pasal punguan di situ hang. Dat manangnya kok kamu ete las marhamu ibas paso Tuhan ma. Hatubuan ni anak hatubuan ni boru rumah tangga mau tokat kina mayit. Iso kubot kami ulas nagadang jala situ rabu. Asa gajang barita gabe gajang barita horas yamu. Hela nami dok boru nami. Matu. Aledok si honol nami. Boleh berkemanulak nangarok lepe. Bolu nami pungan di situ hang. Boleh huta lo kamu ikut yamu pungan di situ hang. Iro nah ulo kete. Berdana Oh, jangan lo lepe berkasi manulak pergelengan di berkasi situ hang. Itu kan pungan di situ hang. Jelas posora nami ba itang nyotu matanyang nami. Boleh peti pisulos nubuh pasat kami detikol. Anggo pas pasuna ibas pasat Tuhan ma. Gabi hamu marana marbor tujuh lason. Asa si pulan nami ya songon hata nami siap tangyang na ipungan ni si Tuhangi. Asa bitang na rumilisto pun na suborop. Tuak katik kinamang itol. Iba supaso tuwa rumah kamu tuwa anak dorkis. Tuwa bolu mo. Atau permusik baik musik na isay pasatan mo lason. Oh. Itu dia gata durubian horas mahami nama jalo tugada nama dihamu sikat nama ngalian songon ima hata nami tu hamu rajani hula-hula nami las mangihuk matu hula-hula nami siya gijang satu toro siya toro nakok tu gijang tulang nami sagala bona tulang nami pakpahan bona nyari nami si Mamora hula-hula na Martino Dohon Siregar hula-hula na Marhamaranggi si Mamora si Hobing si Mamora songoni naso haroriris dupe di guari hami alai terkecuali ma hula-hula si jalo titi marakuk perjolo pertogi perpuri pergonggo marajanami asadus marohata songoni ma di rohanami Dihita marga sagala. Lain nami terutama ma begitu leh. gabe tulang Tua ma Josima do itu si Josima. Di baga sa tikyon mulo binereng do ulot tadi baga sa tikyon las roha. Di baga sa tikyon hitama sa torbang lekku. Mula ate may Tuhan homa perjulu nama jalo ulos pasamot senggia manyan tuak ka arena yang ro mangihut nyan akapara mamyate tuak kataw depan nyan las roha. Sautik sirhonok kutu hamulay mungkin amak katay hodot lem amang geri dohot si Kumarang. Idok imana tuaw molo ulos dang terkirimaung tuleki idok kon ama geri dohot pakenjo jadi ison mungkin aung ngay botoho molo makatay ba sedikit banyaknya ilihat do sautik siya manggeri ilihat do songon gatiniulos manuhar ulos sa solain na manuhar si kirim sa juta molo son pakenjo ilihat do 500 molo awlaim holok kata mate
atakas di boto ada ngarok sebenokku molo tumpe akka ulosan nak fasahat tu hamuna songot tu bereku seandre las maru hamuate songoni mandre doti ho inang nung membentuk rumah tangga hamu di bagas tikio las roha au molo bereng do di kehidupan sehari-hari au luar biasa mamereko ada sapak dari taison sahuta do sajuma senggia manangah HP yula ho tujulan neron saya matare batama nama dongani ulomu songoni mahata sianau tulangmu mereka segala itabai Roh kamu jo. Tapar roh. Dan juga betu pengatin hor tuhor parju. Iya. Mulai dari Tuhan diberek kurisodok di barokku yang tekas para hasohotan bahwa pukul si pedu itu teh. Ada utangnya aku tamat dari bata totor mangi usia kangani. Baru tunga baru pak haji anak roh marikat huda. Iya. Tor dia biko. Olo tulang. Penga. Jadi mulai dari Tuhan mulai menang dihita salukna. Parjono dono kutu hobere doto baru. Hami siat tulang bergabapan. Marlas itu tu baru lupulu na partedion nami berhiti nung metakas. Marhasohota dison. Ima poho punami. Dok poho puworison. Tang yang nami tok tamat tadi bata. Dilihat Tuhan madi hagabionu situ bunia ada situ bunuh. Lasumangi hutot di dia bang neto akati kinegro. Lasiso perjono dohonokku. Torok dohami akatulang. Takasi boto hamudui. Alai alaro akas sabat nauri. Sabat nauri dak ngau huci peto hobere. Jadi saat dari son ulus ni lem si Pierre. Oh lo tulang. Saat do ulus ni tulangmu bapak si Batara. Saat do ulus ni tulangmu si Daniel ditabari hari idato. Tas maram da bere doto waruda parjolo di hopung. Dok di pohopu waru di son. Adong hata bata nama dok nyam matani hari jerokoni matani bulan. Marlapata di si nyam matani hari jerokoni matani bulan di waktu di portian bang. Roma opungmu. Isi opung midak tulangmu. Di job di boma. Akhirnya ulus panggonggong ulus todi. Sorak ko di hasiangano. Ro opungmu ditaruh tuh ulus paropa. Marhaso hotakko. Roma tulangmu ditaruh ma ulus di barakku. Nama pungpe mangalia ulus di barakku. Tulangmu. Ide siya hunong. Tung boruah apa dia lapo. Boruah apa teh dok. Mau lihat kayak bejala horas terhatok doh mangalusiwa. Atau tu songoni pihata siya kami opung. Dok di pahapu warison. Las maroh di badamu. Las maroh tordim. Ada tu songon dia pe ulus na buat kami. Anggona mangulus tordimu. Amat tanah berdua di Batara. Las marohamuna akan dihamu salu dan keluarga besar si Madulong. Pada time itu silegar. Mari kita saluhukna. Dison bere rohami dison tulangmu. Imasian tulang si Kevin. Jadi songoni madio bere dok boru. Nungabe tutu di jaloho pasu-pasu pardongas saripion. Sian huriai marhite na posona. Anggia ma tujulan nerion. Gabe keluarga Siti Ruoko, dijoloni keluarga, dijoloni masyarakat, terlumumi ma dijoloni Tuhani. Molo poda siak kami tulangmu marga Siregar, molo namar keluarga bere dos niroharo. Jala asadapo dos nirohai burju martangiang dohot marga deja. Jala songon hatani nama tua madohonokku balitang main napagabe tumudalo sitadoan arimu magabe. Asal ma takasamu marsi paloloan. Jadi Holan hatani uloson nama si pasatokku. Jadi ngala dari kamu don wangi sodangi mar nasi dokka nama rulaon. Jadi om nasi mu bere. Ropong murangi. Dinok na tua-tua pinatiko kujur di topi ni tapian. Roha minuaing mabuan dalam nitangiang. Manang tu dia pehamu mijur, tu si mahamu dapat parsaulian. Matutu. Parmusik nami, naing pasahat tot dalam tangi yang mahami tu geleng namion. Bamba nahob bartusik.
dope. Tua-tua dan sudah purung kami sakok kami belia. Dan sudah ada si pasatu tulah hula alani si bahenon na susadia. Laos mangyutu si matuhamu amang permusik nami. 25 menit. Kuparrahon rohami sa dulu sanggul selamat datang di Kabupaten Deri. Bek kamu maju di hami arang-arang Deri. Siap-siap kita. Napatuk di jolo, napatuk di tonga.
panuhatan. Maema gondang si tio-tio pasada mai itu hasahatan. Horas! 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 Kami matuhamu. Setabi dihita punguan na torop na pinarsangaban. Songo paimahon akamang nami do inang nami titi marakup alarame dang siya do binasida. Jadi lek kami jo partikia satokin tu si Kennedy do akai botona do lena saluhut nama pinoparnyo pu Kennedy asahamu majo stokim na pasaton siluamuna. Songo ni majo elek-elek pengidon nami mau liate. Boy do ipasita sa Royce Darion natotong marpungu di pesta pamasu-masuan nilai nami do iboto nami. Selamat berbahagia mak. Tu lain nami do iboto nami. Tangiang nami. Semoga mak boyamu menjadi keluarga yang harmonis leh. Keluarga yang bahagia. Melalui pernik pesta pamasu-masuan on ngasah beamu. Membangun sebuah keluarga. Molo bahasa Inggris dokon. Officially valid ngasah be. Jadi semoga maleh itu boyamu gabe keluarga Sitiruan di tonga-tongani keluarga tak baik keluarga Manulang Sitohang nang tu Malau. Soni matong tangyang nami sehat mamuna lay itu maranak marboru nagabi dong amuna sahur matua. Jadi lay itu gudang ison mulai biar kamu maka kotak segala macam omak ning pasaton nami siluan di tangan nami omay papungu kami le sian pinopar niyo pungkin diri malah iya lebih ni jajan otik gudang iya male semoga bermanfaat atau tersangka ni male kuda wah maka persikola do kami le oke le kuda jadi anong lebih menabay le Oke mak, jadi salon nah tadi na tutu ma dok-nokku. Besar mata ni hari poltak mata ni bulan. Saya tubuh Mariamu anak nagabi raja panukunan jalaboru nama lo Masari. Asa napuran di persoburan tu gapir ni sita pangon. Takas mamu saya sauduran jala saya totong ma marsi haholongan. Asa sa disolu saya sa matu botean sa tu 300. Leleng mamu mangolu saya sa matu parhorasan. Mbak itu. Jadi semua ni mangata na boy pesat kami le itu mulai ate mak. Jadi bar musik nami lau pasaton silua di tangan nami getini tangiang nami tu lae do itu nami. Naki arong do ma request lagu anak kita le. Perahu cinta, perahu cinta. Yang penting anda
Mak, ngomong nih. akan tetap setia bahkan di relung hatiku yang ada hanya cintamu. Ayo sendiri. Dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Oke. Biarkan saja badai Horas, horas. horas. Di Parbuluanon, songoni nang sia sigalingging. Ima namanya sihon ala nang majalo pasu-pasu pardamo saripeon. Ima ibebere nami do boru nami di bagasat kion. Songoni ma di donon nami di hamu amang boru nami si manulang. Parjolo pasahat tami hatatangiang mana pasu-pasuat di hamu akan marhamaranggi. Didok nama tu amang boru. Anyam may napagabe tumadak ko si taduan. Arimu matutu gabe na marhamaranggi ungatakas hamu berek kami marsiaturan. Matutu. Songoni mamusay di hamu lay nami do di boto nami la josima. Leku do ibotokku. Di do na tua-tua ador haduka men na togu-togu ni lobu ador hatiti men na togu-togu ni horbo. Nang sormatua ma leku do ibotokku di togu-togu pahopu saha tunamar nini tunamar nono. Matutu. Di ibebere nami nama jalo pasu-pasu perdongko saripeon. Bere hasian do boruku hasian. Molosongok kami tulang muna adong di Parbuluanon. Salelengon di dokoko do au opu ngate. Tua madohonokku. Situbuan lata mana situbuan sikorung di dolo ni Purbatua. Tubuan anak maberekku do boruku dongamu mai saurmatua. Matutu. Tung songoni pe hata pasu-pasu na bowi pasat tami tulang muna adong di Parbuluanon si monang-monang mau liate ala ni balgani holong nami namari bebereon baen taboni namar tulangi Tabuni namar tulang.
hami marsoba hamu bolo tungpe kula tanga marsoba 10 jari-jari pasepuluh sadah si majujung raja nami las marohamu didok na tu dah sudah purun nape sosakok jadi padia dan sudah ada napah satu tula hula ala ni si bahinona susadia las mangiutu si madihamu permusik nami nang pemulation na jolo ngatung boru ni tulang nami ok kami senai marata upung boru nomor 2 boru pasaribu sonari pe dipanggil kami raja nami permusik nami pek kamu maju di kami goda di aik siul bulu ni imadalan nami
Songoni maraja nami. Ulang. Nakaning le ito ireka pami dulu abangon gudang nahami si jalo titim marakup 175. Pas tulang. 170 nam nak kira dong. Mula sada. Iya. Jena tinggal 175. Iya. Jadi sian 175 hampir mon 450 lansia. Iya. Dina lansia dangarong na marungut-ungut. Sude maria-ria sa ubang seperti kenon. Dangarong na mangido mulak nang pedo hutanami. Masuk na di si leku ibetoku nung atung denggan ulot tadi baga seperti kenon. Anggia matutu di marhite di pamasuk-masuk ni beranami dohok boru nami son. Semanupak matu hatta de bata tutik kinaning ro tupudian nyarion selam margada marihita pasu-pasu salukna tuhamu amang boru nami manulang suang soni nang hami hula-hula muna pinoper ni opungta nemarata ima guru tatia bulan. Jadi bolo hami bere dok boru tang pala dong poda songon na hudok notor sedado dijabut tabere alerang ibege boru calo boru di petiki holonodo songo filosofi ni kemas nakaningido naung nyalang muna sian ganup hula-hula lengkap marbumbu marjabe marbawang saluhukna tung masai tabori alak kamu kan alai holo salah mengalak kamu suganana halusi suko ditolonan tung masai hasid artinya berkeluarga harus hati-hati nunga baga ibek kamu salilingon tuaka keluarga kedua belah pihak si tohang manulang suang soni nang tu situluluan na torop kalau nanti ibek kamu salah bereku hasid di pakilalan alani manat hati-hati dalam berkeluarga suang soni nang warnane na kuning tu dia piol laut tarida tuai nalito petarida tuai mata-mata pelang takas jadi di perumah tangga muna sudido mamerek kamu alani tong hati-hati kamu berkeluarga unang gogo ugal-ugalan songon na posonain hati-hati imana boleh pasat tami siat tulangmu o tulangmu siang gian alay ko nitabay tulangmu nubbalga na ido di perdagingon nang di partubuat be tong nubbalga bangon lumomma sehari do mga buru tulangan na mana ido ikut jale ko sehari do tulang ko sehari do kan ko sehari do jadi bolo tabba na do dabere da buru aku nak pala hubo tu gudang makatay bolo tulang mo talo persinabul kan abbas ruana bola bang abbal garo tete kusian busuk-busukku alinge mo tahamu bay belgape apalagi Chandra ibu terus tulang nama nang semut dia ay lapangan tutur selingokan natapi lapangan bule lapangan dia holono si dohonon agudang nakika Buddha hatani Tuhan na di pasahat apalagi hamba Tuhan pacat Tuhan muna peok mai dok akka budan pasahatnya ke orang tua ta opung ta sudia kerasa hula-hula peok mai si dohon ni tulang dok nak tulang jadilah keluarga yang berbahagia dan takut akan Tuhan dan perlu halus-halus. Bila penting kasar tapi hati lembut. Jika huwa filosofi na ho jagoro ho bere. Basa barani berekon melompat itu takau gijang. Ho bere sa paru kamu yang julma parere dong. Ay kalau senyum pe ho bere laking hadul lami si madam atau senyum do to. Kan? Apalagi memberuni ba. Alani tinggas mamu bereku baru tulaon agi ulah dia. Ikor ringkas do. Binabarani hamu bertarung sama berarti kau siap menempuh ke segala nafsu dulau. Tanpa lagi jang bedohonon, orang dohononmu, mari dibibuy. Dan pola mari tulang, manong pendekirim melalui ya. Terus semang. Gawe tulang. Hatanya katulang mi tabakku sotik filosofi ni nedokon ni tulangmu memang tohodoy. Aletong dodokonokku songon na hualami tuludo natar surat nalaho hatapean ni di seda jolma hitala Kristen na berjulu terdidi na paduahon malua na patuluhon mangalak pasu-pasu pardonga saripeon iro na huwo to bere tabani dangadok kami akatulangmu padita alay martangiyak ko tujulan nari adok kami akatulangmu nagay padita Udakku di si bere ingot kata si paingot na tului na terdidi na malua dohot mangalak pasu-pasu pardonga saripeon jupa tiki na jupa ho dohot tau tulangmu sukunokku doi
tersurat di dia ma surat pamasu-masu muniku urasang ko sonari alani torok ni solmei olo dang dingoto bere alai ingoti tiba waktu na sukunok kudoi alana masai baga nak kini kuwigi na tersurati na siya Pilipi bos roh aku bere ulah honomui asa si kopan nami ma aka amang boru gabe tulang soed pasatami ulus parangonggomon dohonon nami ma songoni do nama tua tuhamu namar hamaranggi saluhutna asa palitang mabagabi tumudak ko si taruan arimuna masa luhutna pinopar ni amang boru nami namar hamaranggi ala totong do widahami hamu marsi paulolo songoni ma di botoku doho di leku asa dapot songon silu-siluan ni nama tua asa ador hati iti tugu-tugu ni logu ador haduka tugu-tugu ni horbo nang sa rumah tua ma ibotoku doho leku patugu-tugu pahopu sahatu namar nini sahatu namar nono oni manang diberek asa takke mau luwalang galenggang jala galegi asa tubuh ma diamu anak pertahi ulu balang jala mak boru parmas jala pare si kopanokku ma akahabata pasu-pasuan ape honokku tu parsa bubamu asa horbo siti kota du si sabang nawalu parbutuha mga lilit permata mga lualu akahata pasu-pasu akahata nauli ng tolhas di baga sa sadarion apuhamu may hot martongani jabu wah tapi mati abang anong dutap taliat do jolo manang na jolo tapi do sa taliat ton oh amang permusin nami di doon na matua asa tawar di guri-guri mual na tiyo di tabu-tabu pas kami ulos panggohi los ima dalam nami manogu tutongan jab damang godang nahu partusi iya taipto Ayo tak tulis ada rapi dah tulang nak. Setia setialah sampai mati seperti Tuhan Yesus. Setialah sampai mati. Apakah jawabanku untuk kasih setianya? Setialah. Taulah sama baru kali atau kali. Berdoalah sampai mati. Baik kamu bersedia ditemani balas amang boru. Berdoalah sampai mati. Apakah jawabanku untuk kasih berdoa? Berdoalah sampai mati. Ku menang bersama Yesus Tuhan. Ku menang di dalam peperangan. Ku menang atas segala serangan. Tadauhu. Taliat atau luar, taliat tu. Ini ya boras firta. Boras tu. Tuhan. Jadi ipasikok madisi. Asa tahu duti iso mahita teha. Songoni madi hamu hula-hula nami na yabangan. Raja Sitohang. Asa tasik kopi raja nami. Asarap tutongan ni mga jana mahita. Di soli madihita. Uduti mama matua ngalas rohan nami. Super boru. Asa ujung. Asa sok kita menatapak asa taujungi. Horak pasar kamang boru.
Ebang na wabe tok kinay ma. Tahu coba tahu.